Herkese selam arkadaşlar. 2.02.2024 15.32 itibariyle videonun kaydını alıyorum. Konumuz yine AVAX. AVAX'ı takibe devam edeceğiz dediğimiz gibi. Bazı enstrümanlarda, majörlerde Türk yatırımcısının daha çok kanalize olduğu enstrümanlarda son durum videoları çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Son durum nedir, ne değildir ona bir bakalım istiyoruz. AVAX'ta da bu sefer son durum yazmadım. Başlığımızı büyük rallinin yıldızı olabilir dedim. Gerçekten öyle bir potansiyel barındırıyor AVAX. Hemen AVAX'ın durumuna bakalım. Neymiş AVAX'ın son hali? Birazcık daha genel de bakalım. Genel baktığımızda AVAX'ta çok önceden beri çizdiğimiz 3 tane uzun vadeli alım bölgesi vardı. Biri 9.22'den geçiyordu. Biri 4.61'den, biri de 2.30'dan geçiyordu. Şimdi 9.22 seviyesine AVAX gelmişti biliyorsunuz. Eylül ayında. Buraya temas etmişti. O zaman da demiştik ki 9.22'den uzun vadeli yatırım için ilk alımının yapacağım bölge burasıydı. Yani kaçırmayacaksın. O günkü konjektür seni efendime söyleyeyim alma konusunda seni frenliyorsa dur bakalım borsa mı batacak, Amerikan faizleri ne olacak bilmem ne. Bu işlere hiç bakmıyorsun, tamam mı? Bir enstrüman yani 9.22 seviyesine AVAX'ta koymuşsun kendine hedef olarak ilk alım noktası. Geldi mi kıyamet kopacak deseler alacaksın. Bu kadar basit. Buralardan almazsan sonra pişman olursun ki pişman oldu birçok insan. 9.22'den de kaçırdın diyelim. 9.22'den kaçırdım. Ben cesaret edemedim o gün. 9.22'den. Veya şey yaptın. 9.22'ye geldi. Dur dedin 4.61'e gelebilir. Hava kötü buradan bir iğne atabilir. 4.61'i bekleyeyim ben. Beklemeyeceksin. Yani çok basit. Paranı 3'e böleceksin. Uzun vadeli yatırım stratejisinde parayı 3'e böleceksin. Bu 3 bölgeye gelir ise alacaksın. Birinci bölgeye gelmiş mi? Paranın 3'te 1'iyle buradan alım yapacaksın. Bu kadar basit. Konuya basit bak. Fazla hislerini karıştırma. Tamam mı? Hislerini karıştırmazsan riskini, kasanı doğru düzgün yönetirsen sadece AVAX'ta değil hepsinde para kazanacaksın. Ben para kazanmak istemiyorum desem bile para kazanacaksın. Öyle diyeyim. Riskini, kasanı doğru yönettiğin takdirde başka alternatifin yok. Onu çözersen sağlıklı yürürsün. Çözemezsen şimdiden geçmiş olsun. AVAX alır başını gidersen finalde AVAX'ta bir ton para kaybedip çıkarsın. Tamam mı? Korkarsın, satarsın. Gaza gelirsin, alırsın. Maalesef yeni başlayan arkadaşlara tavsiyem risk ve kasa yönetimi konusunda kendilerini delicesine eğitsinler. Öyle diyeyim yani çok önemli. 9.22'den alamadım AVAX'ı. Tamam 9.22'den alamadın. 200 günlük hareketli ortalama nereden geçiyordu? 12.64 seviyesinden geçiyor. 12.64'ün üzerinde kapanışı 10 Kasım'da yaptığı andan itibaren tekrar girmen gerekiyordu. Yani burada kaçırdın bari burada gir yeriydi. Bak 2 kere fırsat vermiş AVAX. 2 fırsatı da kaçırmışsın. Eğer 9.22'den almışsan zaten ben kendi adıma söyleyeyim. Benim kendi stratejimi söyleyeyim. 9.22, 4.60 veya 2.30 bu üçüne de gelmişti diyelim. Bu arada hani bugün gelmemiş olması yarın gelmeyecek anlamına da gelmiyor. Hani piyasa tamam hepimiz 2024'te büyük bir rally bekliyoruz. 2024-25'in ortasına kadar sürecek. Ama her şey tersine de dönebilir. Biz yani müneccim değiliz. Takip ediyoruz piyasayı. Ama uzun vadeli yatırımcıysan bu 3 bölgeye geldiği zaman sevinirsin. Bu 3 bölgeden AVAX almak büyük avantajdır. Ben kendi adıma 9.22'den almışsam AVAX'ı uzun vadeli yatırım için eski zirvesi olan 140 dolarlara AVAX gelmeden ben AVAX'ımı vermem. Bedavaya AVAX almışım. Eski zirvesini görsün de bakarız modunda devam ederim hayatıma. Çünkü burada aldığım malı burada kar ettim, satayım, aşağıdan tekrar alayım diye almadım. Bunu uzun vadeli taşımak için aldım. 200 günlüğün üzerine attığı yerden eğer almışsam bunu 200 günlük strateji uygularım. 200 günlüğün altında kapanış gördüğüm zaman kaçarım.
Elmaları, armutları lütfen ayırt et. Buradan aldığımı taşırım. Buradan aldığım, çünkü disipline etmem lazım kendimi. Buradan eğer almışsam buradaki 200 günlüğün üzerindeki kapanışta, bunun anlamı şu oluyor. Ben 200 günlük hareketli ortalamaya göre işlem açıyorum bundan sonra. Bunun karşılığı da 200 günlüğün altında kapanış görürsem tedbir amaçlı, en azından hani pozisyonun yarısını bari nakite döndüreyim. Diğeri dursun, ben inanıyorum devam edecek bu dersin. Sen bilirsin, bilemem. Ben komple kaçarım. Eğer 200 günlüğe göre alım yapmışsam. Haftalık bakalım, haftalıktaki kırılım durumu nedir? Çünkü ben herkese aynı şeyi söylüyorum. Önümüzdeki dönem en çok dikkat etmen gereken konu haftalık kırılımlar olacaktır. Haftalık kırılımlara lütfen çok dikkat et. Şu anki durum AVAX'ta 2 hafta önceki kapanışta yapıda bir bozulma oldu AVAX'ta. Bariz bir şekilde bir yapıda bozulma var. Tamam mı? Şuradaki tepenin şu anki fiyat, bugün günlerden cuma. Bu pazar kapanışa bakacağız. Eğer bu pazar şuradaki 35.56 seviyesinin üzerinde bir haftalık kapanış gelirse AVAX'ta tekrar ne yapıyoruz? Evet, long pozisyonu dönme imkanı bize vermiş oluyor kırılıma göre. Kırılıma göre. Unutma. 200 günlük başka, uzun vade başka, kırılım stratejisi başka. Birkaç yönden inceliyoruz. Peki fake atma durumu olabilir mi? Kesinlikle olabilir arkadaşlar. AVAX bu konuda gayet başarılı, fake atma konusunda. Tamam mı? Yani buradaki kırılımı, şimdi bu pazar kırılımı 35.57 seviyesinin üzerinde yapar. Sen dersin ki tamam, gidiyor, devam ediyor AVAX. AVAX döner, bir sonraki hafta gelir burada kapatır. Tekrar burada yeni bir yapıda bozulma ortaya çıkabilir. O yüzden duygusal davranma, takip et. Takip et. Haftalık kapanışları zaten canlı yayınlarda beraber yapıyoruz. Videoya ilk kez denk gelmişsen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutma. Katıl tuşundan Trade Araştırma Analiz grubuna ve onun özel Telegram grubuna da dahil olabilirsin. Onlarla ilgili videolar var. Takip et. Bizim konuya bakış açımızı anlaman bizim açımızdan da senin açından da sevindirici olacaktır. Canlı yayınlarımız gayet güzel, paylaşımcı, bilgili arkadaşlarınla birlikte yayın yapıyoruz. Çok güzel bir komünitemiz var. Daha çok uzun vadeli yatırımcılardan oluştuğu için komünitemiz, çok güzel muhabbet dönüyor. Hiç kimse stres altında değil. Abuk subuk pozisyonlar açılmamış. Eyvah likit olacağım, eyvah ne olacak, terste kaldım gibisinden laflar yok. Zaten terste kaldım, bazen birileri geliyor terste kaldım diyor. Ben literatürde terste kalma diye bir şeyi kabul etmiyorum. Öyle bir şey yok. Kim uydurduysa bilmiyorum. Terste kalmak diye bir şey olamaz çünkü. Terste kalamazsın. Trade amaçlı açtığın pozisyonda terste kalma diye bir şey yok. Likit de olma durumun yok. Çünkü hangi zaman diliminde trade ediyorsan kesinlikle stop koymuş olman lazım belli kırılımlara. Yani bir önceki dibe veya iki önceki dibe koyarsın şeyini. Koti'nin alarmı duruyor ama Koti'de herhangi bir işlemim yok bu arada. Yani yanlış anlaşılmasın. Koti'yi 3 gün 4 gün önce bir trade listesine almıştım. Çıkardım ama alarmı orada kalmış Koti'nin, bilmiyorum. Neden hala alarmı çıkıyor? Kaldırmış olmam lazım. Yani durum şu. Dediğim gibi bu kırılım gelirse bu hafta aşağı tekrar fake kırılım olabilir ama buradan alır başını da gidebilir. Tamam mı? Sen ona göre pozisyonlarını kendin ayarlayacaksın. Ben durum değerlendirmesi yapıyorum. Haftalık kapanış her zaman çok önemli artık. 2024 boyunca yukarı da olsa piyasa, aşağı da olsa haftalık kapanışlara çok dikkat edeceğiz. Beraber zaten her pazar akşamı kapanışları beraber analiz edeceğiz, etüt edeceğiz arkadaşlar. AVAX'taki haftalık kapanış durumu da bu. Hemen tekrar dönelim günlüğe. Bu tip analizlerde günlükten daha kısa zaman dilimine geçmiyorum, açık söyleyeyim. Tamamen günlük kapanışlar üzerine
bakıyorum günlük kapanışlar da gayet güzel aldatıcı oluyor arkadaşlar. Yani günlük kapanışa göre de kırılım geldi buradan yürürüz falan birazcık zor işler. Eskiden olsaydı 1940'larda 50'lerde büyük para kazanırdım bu kırılımlardan. Kripto piyasasında fazla güvenme ama kırılım görmeden de işleme de girilmiyor arkadaşlar. Yani bu işler de böyle. Yani bir kafayı kaldırması lazım fiyatın ki tekrar girelim mi girmeyelim mi diye bakardım. Peki AVAX'ta geri çekilme pozisyonlarına bakalım. Yukarı doğru giderse ben her zaman söylüyorum destek direnç çoğunlukla söylemiyorum. Söylemem çünkü yanıltıcı arkadaşlar kripto piyasasında. Ne destek var ne direnç var. Yani dirence uğramadan döner, desteğe uğramadan döner veya desteği transit geçer daha diplere gider veya direnci öyle bir transit geçer ki sen orada direnç burası ben burada satayım burada durur piyasa aşağıdan tekrar alayım dersin. Sonra arkasından bakar ağlarsın. O yüzden ben öyle bir sorumluluk kesinlikle almam. Bu piyasada özellikle burası efendime söyleyeyim bam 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 piyasası arkadaşlar. Yani teknik meknik bir yere kadar. Sadece geri çekilme yüzdeleriyle daha çok ilgileniyorum. Yani şuradaki koyduğumuz direnç noktası eski zirvesi. Eski zirvesini transit geçer. Hiç anlamazsın. Buradan başlar harekete bir sonraki hareket buraya transit geçer. Neye uğradığını şaşırırsın eski zirvesinde. AVAX nereye gider? Oraya düşer mi? Buraya düşer mi? Bak ben bu soruların cevabını hiçbir zaman vermiyorum. Yayınlarda da vermiyorum. Yani Bitcoin ne olur? Ben nereden bileyim? Ben takip ediyorum. Ne olursa ben oradayım ama. AVAX nereye kadar gider? Bilmiyorum. Ama AVAX'ın gideceği yere kadar ben varım AVAX'ta. Değil mi? Trend takibi yapacaksın bir şekilde. AVAX boğada ne olur? Nereden bileyim? Müneccim değilim ki. Ben de sizle birlikte AVAX'ta işlem açıp kapatan bir arkadaşınızım. Ortalama takip ediyoruz. Dönüş görürsek kaçarız ne olacak yani? Ama tabii ki belli başlı hedeflerimiz var aklımızda ama bu hedefleri kendimize empoze etmiyoruz. Gerçekçi bir şekilde dönüş gördüğün zaman, dönüş ibaresi gördüğün zaman kaçıyorsun. Bu kadar basit. Tamam. Yok da ben inanıyorum bu gidecek. Giderse gider. Takılırız peşine biz de gideriz. Değil mi? 200 günlük stratejisi fena değil AVAX'ta. Bazen üzüyor ama genelde çalışan bir trendi var. Ve agresif trendi var arkadaşlar. Yani AVAX trende başladığı zaman daha önceki 2021'deki iki dalgalı hareketini etüt edersen bak başlayan trend çok agresif. Başlayan trend çok agresif devam ediyor. O yüzden ne diyorum ben teknik analizde grafik karakterine daha çok yoğunlaşıyorum. Yani bu içeride işlem yapan buranın tahtanın sahipleri efendime söyleyeyim buranın yani bizim üzerimizdeki büyük güce sahip grup veya balinalar veya balina bilmiyorum veya bağlanan bot onun karakterini çözmeye çalışıyorum. Onun karakterine bakınca da AVAX'ta başlayan hareketin gerçekten sert bir trend olarak devam etme karakteri olduğu için AVAX'ın ben aslında şuradaki başlayan hareketi bu 2023'ün başındaki harekette burada Aptos, FED, INC falan korkunç birimler yaptılar. AVAX'ın mesela burada bayağı sağlam yukarı doğru atabileceği kanaatindeydim ama cılız kaldı. Bak o gün doğru düzgün prim yapamayan AVAX bu seferki 2024'ün Eylül-Ekim'inde başlayan harekette gayet güzel bir hareket gerçekleştirdi. Dediğim gibi 200 günlüğü takip edersen AVAX'ta birazcık rahat edersin. Ya psikolojin rahat olur. Nereden alacağını, nereden satacağını bilirsin en azından. En önemli şey bu zaten bu piyasada. Hani alıyoruz da nereden satacağımızı bilmiyoruz. 200 günün altında kapanış gördüğün zaman kaçarsın. Üstünde tekrar mı kapatır? Tekrar alırsın. Ben zarar ediyorum. Birazcık edeceksin zaten. Yani zarar etmeden bu piyasada kar etmek öyle bir dünya
yok arkadaşlar. Ben ne alırsam kar ediyorum. Helal olsun sana. Helal olsun. Kendini kandırma, gurur yapma, kin, nefret pozisyonlara açma. Efendi stopunu ol. Trade amaçlı işlem açıyorsan. 200 günlüğü takip et. Peki geri çekilme noktalarını ne yapmıştık? Bir kere birinci seviyemiz 34 seviyesiydi AVAX'ta. Orayı test ettik. İkinci seviyemiz 30 seviyesiydi. Orayı da maşallah test ettik. Üçüncü ve en değerli seviye 23.90 seviyesi, açıkça söyleyeyim. Noktasal değil arkadaşlar. Öyle bir şeyimiz yok. Noktasal bildik diye hava atan bir arkadaşınız değilim. Bölgesel olarak söylemek zorundayız. Bir sürü sarkma oluyor çünkü. İşte 24 seviyesi falan artık kader noktası arkadaşlar. Yani bu, çünkü buraya geldiği zaman burada 200 günlüğün altına sarkma oluyor. Ama 200 günlüğü de destek alma potansiyeli mevcut. Açıkça söyleyeyim, 24 seviyesi AVAX'ta kader seviyesi. Yani AVAX eğer dönüp de 24 seviyesi görür ise, bak yine söylüyorum, bazıları Türkçe'de problem oluyor, Türkçelerinde. Türkçe zamanlarda eğer görürse dediğin zaman olasılık cümlesi kuruyorsun. Jack dediğin zaman sanki biliyormuşun gibi oluyor. Jack demek müneccimlik kavramına giriyor. Ben müneccim değilim. Teknik analize bakarız da zaten müneccimlik yapılamaz. Fal bakmıyoruz. Olasılık bakıyoruz. Evet, 3 vakte kadar yükseliş bekliyorum. Ay takvimi yükselecek diyor. Bilmem meşhur bir astrolog var. O dedi ki 2024'te AVAX bilmem ne olacakmış. Kendi aldı mı peki? Görmüş madem. Eğer o kadar görüyorsa donuna kadar satıp AVAX'a girmesi lazım, değil mi? Boş işler arkadaşlar bu işler. Gerçekçi bak piyasalara, hislerle mislerle bu iş yürümüyor. Geri çekilme seviyeleri en son dediğim gibi 24 seviyesi. Buradan artık eğer buraya vurursa AVAX buradan atıp gitmesi lazım. Peki AVAX'ta en önemli nokta nedir? Gerçekten 50 seviyesi şu anda. Çünkü bu yükselişte en yüksek gördüğü seviye 50 seviyesi. 50 seviyesinin üzerinde bir günlük kapanışta tekrar AVAX ikinci dalgaya başladı diyebiliriz. Bu kadar kısa sürede ikinci dalgaya başlayabilir mi? Başlayabilir arkadaşlar. Piyasanın ne olacağı belli olmaz. Normal şartlarda bu 3 aylık kesintisiz yükselişin en az 2 ay, 3 ay buralarda bir dinlenme, akümülasyon süreci olması muhtemeldir ve doğaldır ve sağlıklıdır da. Çünkü yeniden güç toplayacak enstrüman, tamam mı? Bu bölgelerde yeniden güç toplayacak. Burada alacak, verecek, indirecek, bindirecek buralarda, tamam mı? Senin psikolojini alt üst edecek. Gidiyordu, gitmiyordu, gidecek. Senin piyasanı alt üst edecek. Ondan sonra tekrar harekete başlayacak. Doğal süreç en az burada 2 aylık veya 3 aylık buralarda bir akümülasyon, indir bindir bölgesi olarak görebiliriz. Ama buradan yarın öbür gün atar, buradan devam eder. Bendimi çiğner aşarım modunda AVAX devam edebilir ki o karaktere sahip. Ben 2024 büyük rallisinde AVAX'ın gerçekten bu rallinin yıldızı olabileceğini ben de düşünüyorum. O potansiyel var AVAX'ta ama bu demek değildir ki varımı yoğumu satayım, AVAX'a dalayım, öyle bir dünya yok. Yani AVAX'ı 3 gün sonra 2 dolarda da görürsün. Kripto piyasası bu. Altı da boş, üstü de boş arkadaşlar. Bunu unutma. Buraya para koyuyorsan koyduğun paranın buradan %90, %95 aşağı atma ihtimalini her zaman cebinde tut. Hep iyi olasılıkla değil, tam tersine en kötü olasılığı cebine koy. Açtığın pozisyonda. Tamam mı? O yüzden biz kademeli alım tavsiye ediyoruz. Yatırım tavsiyesi değil ama kademeli alım yaparsan bari rahat edersin. Yani burada açtığın pozisyonu parçalayacaksın aşağı doğru. Oralara gelme ihtimalini de göze alacaksın. Son durum bu AVAX'ta. Bakalım, çok yani 2 tane enstrüman, 3 tane enstrüman var. 2024 büyük rallisi eğer olacaksa. Çok merak ettiğim, performanslarını gerçekten çok merak ettiğim, beni heyecanlandıran 3 tane enstrüman var. Biri AVAX
Biri Cadena, biri de Engine arkadaşlar. Bu üçünün 2024 performansını gerçekten çok merak ediyorum. AVAX'la ilgili bir şeyim yok, benim yatırımım yok açık söyleyeyim. Ama çok takip etmeyi çok sevdiğim bir enstrüman. Çünkü 25 senedir teknik analiz bakıyorum. AVAX'ı, Rune'yi, Solana'yı efendime söyleyeyim deli gibi takip ediyorum. Üçünde de herhangi bir işlemim yok bu arada. Belki Rune'ye tekrar dalabilirim, bilmiyorum. Solana da olabilir ama yok, listelerimde şu anda yok. Durum bundan ibaret. Geri çekilme seviyelerini söyledik. 200 günlüğün olduğu yer belli zaten, en son geri çekilme seviyesi. Uzun vadeli alan arkadaş için 9 dolardan almışsa zaten eller ensede, çekirdek çıtlıyor şu anda. 200 günlüğün altında kapatırsa bakarız falan diyor. Değil mi? Önü de açık söyleyeyim, eğer bu 50 seviyesini geçerse bir şekilde, tamam mı? Ya da aşağılarda akümüle olup oradaki şeylere bakacağız. İşte haftalık kapanışlar, o yüzden önemli diyorum. Haftalık kapanışlarda burada bir iki tane tepe oluşturursa geçemediği haftalık kapanışta, o tepeyi geçtiği anda, haftalık kırılım verdiği anda, haftalık kapanış kırılımı çok sert yukarı atma ihtimali, potansiyeli var arkadaşlar. Hepsi olasılık ama. Ama kırılım gördüğün zaman dalamıyorsan, hala korkuyorsan ne zaman alacaksın? Değil mi? Yani para kaybetme olasılığın zaten var her zaman. Ama nerede stop olacağını ve ne kadar kaybedeceğini bilirsin en azından. Ona göre de ayağını yorganına göre uzatırsın. Ne kadar kaybedeceğini önceden tespit edersen, o kayıp geldiği zaman sana sürpriz olmaz. Ben zaten biliyordum o kadar kaybedeceğimi dersin, rahat edersin. Dediğim gibi 200 günlüğü takip edersen çok daha başarılı olabilirsin. AVAX'ta çalışıyor çünkü, güzel çalışıyor. Ama 200 günlük takip ediyorsan kesinlikle sadece AVAX değil, buraya en az 7-8 enstrümanı kanalize etmen gerekiyor. Şimdilik kaçıyoruz. Akşam canlı yayınımız var. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.